Nüüd järgmise ülesvõtte lindistustarkvarana vaatame Debut Video Capture Software nimelist tarkvara. Käivitame selle. Tarkvara kasutajaliides on nüüd siin ees ja ega sellegi kasutajaliides oluliselt keerulisem pole kui CamStudio nimelise tarkvaral. Mis nüüd eristab teda CamStudio tarkvarast on, et selles tarkvaras me saame valida väljund formaati, kui CamStudio võimaldab meil lindistada Avisse ja tegelikult ka S-WF-i, siis siin Debut nimelisel tarkvaral on neid väljundid rohkem. Lisaks Avil on siis ka VMV, MPEG, MP4, MOV-fail ja FLV. Samas on minu üldine soovitus, et kui me soovime oma videot ka redigeerida ja konverteerida siis hiljem siis sobivasse formaati, siis on mõistlik jätta see Avi formaadi peale. Mõistagi ei lindista me ka selle tarkvaraga videot kokkupakkimata kujul, nii et neid seadistusi me saame selles tarkvaras muuta kohe selle väljundi kõrval olevatest nuppudest, aga ka options menüüst. Nii et hetkel ma lähen siis siia Avi kõrval olevamale esimesele nupule, teen siin kliki ja avanevas aknas saan siis valida, millist algoritmi kasutan. Jällegi on mul siin kasutusel tehtud Screen Capture Codec. Seejärel saan redigeerida algoritmi üldiseid seadeid ja heli poole pealt siis samamoodi saan valida nüüd, millist algoritmi kasutan, antud juhul siis MPEG Layer 3 ja ka formaati. Kasutan siin näiteks mono ja 32 kilobitti 22000 Hz. Seejärel OK. Nüüd seejärel järgmine väike nupukene võimaldab meil muuta resolutsiooni. Nii et klikkides siin Resize video saan ma siis resolutsiooni muuta ja lisaks saan ka muuta video lindistamise kaadrisagedust, see on siis frame rate. Üldjuhul, mis puudutab veebi videot, me ei tee kõrgema sagedusega kui 15. Hetkel ma neid seadeid ei aktiveeri. Võimalik on ka redigeerida video heledust, kontrasti, kolmas nupp ja siin on siis brightness, contrast. On võimalik lisada siis ka mingi tekstikirje videole, näiteks jällegi autor. Seejärel saame valida siit sama riba pealt, kas me soovime lindistada mingit kitsat ala, klikkides siin esimesel nupul, või soovime lindistada tervet ekraani, klikkides teisel nupul. Nüüd juhul, kui me soovime lindistada mitte arvuti ekraani, aga veebi kaamerast tulevat pilti, siis klikin nupul Device. Kuid meelest tuleb pidada siis seda, et selle valiku pean ma tegema eelnevalt. Et juhul, kui ma teen selle siis lindistamise ajal, siis eelmine lindistus katkestatakse, see salvestatakse. Nüüd mõnedest seadetest veel. Options menüüst võtan siit kõige esimese valiku Record. Siin siis on meil võimalik samamoodi ümber valida eelnevalt käsitletud sätteid. Näiteks siis kaadrisagedus, FPS, video device, kas lindistan arvuti ekraani või veebikaamerast tulevat pilti. Saan määrata, kas tahan heli näol lindistada mikrofonist või siis arvuti kõlaritest, nii et input channel, mikrofon on praegu. Saan limiteerida enda lindistava video pikkuse. See on selles mõttes väga hea seade, et tihti peale me unustame ennast lindistama ja selle tulemusel saame me liiga pikad videofailid, mida on raske lihtsalt redigeerida. Saan ka lülitada sisse linukesega Minimize Debut Window Before Starting Screen Capture, nii et see on analoogne siis CamStudio seadele, et siis selle tarkvara enda aken vähendatakse lindistamise ajaks. Ja kui vaadata siit veel järgmisi paane Output, siis siin me näeme osalt samasid seadet, mida me juba vaatasime, formaadi valik, lisaks siis kataloogi valik, kuhu fail salvestatakse peale salvestuse lõpetamist. Salvestamise jaoks on meil siis kaks erinevat valikut. Kui on aktiveeritud Use siis File Name Format, siis me näitame ära videofaili nime formaadi ja see talletatakse automaatselt. Aga kui soovime igal lindistuse jaoks selle nimetuse ise anda, siis valime Prompt for file name before start recording. Paan Transmit võimaldab meil siis videot saata näiteks
e-kirjana või siis FTP-s üles laadida. General Ban võimaldab meil programmi lihtsalt seadistada, kas see käivitatakse arvuti käivitamisel. Ja keyspan võimaldab meil lisada siis kiirvaliku klahve. Näiteks on kindel klahvi kombinatsioon lindistamise alustamiseks ja lõpetamiseks. Nii et need on siis üldised sätted siit välja kaansel. Põhimõtteliselt on sellega ka kõige olulisem selle tarkvara kohta öeldud. Nii et kui need seadad on paigas, siis ma lihtsalt klikin nupul Record, alustatakse lindistust ja kui olen siis lindistuse lõpetanud, siis seejärel klikin nupul Stop ja see fail automaatselt hetkel salvestatakse siis meil kataloogi fgetal vtemp kasutades vastavat nime andmist. See lõpetab ka selle tarkvara lühiülevaate.